Programa ti gobyerno para iti elderly community iti Cordillera. Marik na launay. Dakkel at tulong ditoy ti panakipasdag ti opisina ti National Commission of Senior Citizens Cordillera iti syudad ti Baguio. Daytoy ti detalye. Maragsakan ti dadaulo ti Office of the Senior Citizens Affairs wenno Oscar Tuba Benguet ani Dr. Joan Colbingan kadagiti programa ti gobyerno para iti sektor da. Senior citizens of Tuba is enjoying the social pension, which is 1,000 per month, the octogenarian, nonagenarian cash gifts from the government, which is 10,000 per 80, 85, 1995, and 100,000 for the 100 years old. Manglamnamamot isu na amay pasdekan ti Senior Citizen Center iti Tuba, ana patag para iti social, health, ken spiritual development, karaman iti recreational activities. Para ken kuana, maikonsideramot akasayaatan ang naramida ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. para kadagiti elderly community, ti panakailukat ti National Commission of Senior Citizens Cordillera. Sipud na ilukat ti NCSC CAR Regional Office iti Baguio City iti August 5, 2025 ket adun a programa ti naidanon kadagiti senior at itimeg ken nan-anayan a madengdengeg. Sigon kini NCSC CAR Regional Director Attorney Luz Balisong, may samot kadagiti kapatgan a programa ti presidente para kadagiti senior ket ti digitalization iti benepisyo ken ti panakaisakad iti universal pension. He's now, I believe, pushing Congress to already approve the universal pension para lahat na ng mga senior citizens natin mabigyan na ng kanilang pension, not only the indigent, which alam natin na maraming clamor ang senior citizen na mabigyan na lahat patay-patay. Tulong amarik namot launay dagiti benepisaryo sigon iti NCSC CAR. Damang-dama ng ating mga senior citizens ang programa ng gobyerno para sa kanila, especially the BBM Rise. Yung BBM Rise, isa pa yun doon sa programa ni Presidente para sa ating mga senior citizens, which we are actually also advocating. Ti pangipaluspos da iti 20 peso BBM Rice ket nirugyanda iti barangay Skias ken Bakaking Norte iti Baguio City. Itay lang nabiit kabinadang ti Department of Agriculture Cordillera, Cordillera Agripreneur Association ken National Food Authority. Naidanon lang ti benteng bigas meron na iti naduma-dumapay a barangay iti syudad ti Baguio, pakairamanan iti Tuba Benguet.